Hero plan hero Oi gahamda Ano prank call khaima video rok to norok nai laikhna tasingo bo sabojani sinia call se khaijau kha no bwrui call receive khaima se hi hello krei waisa baise buslai chafaidi se hinu ang bo bujina kha omo superstar msanai rok jura nalai tongma jora rogo se phone chinjak te ingui nai call sok bai khna hnei hi hnei ang bo kat khlai roka record khaina rjak khnai nai di norok no bahaima tong Dagnalai tongpruni khorang da na kthai sokjak no mokol kherege chalaima panda sekal rok no training rei tongpruni khorang buslai chafaidi obo hamyawan sukjak nai kogyable wak kata kuti chalai fru wak ni buslai rok bulei roho jak khna keji karana bagai do okok rok no badredi dol rok singtini music video no nailai jau nai norok tamano kisake no rap song hne sanlai rap ba omono se hinu Single KTM bike grok by 2018 rogono musuk beparing phaigabla music video ni title engkha Danger Borei official Kokborok music video 2025 abuk sikumu musugabi abono hongke phadi tabuk dol rok jani ja x no blog khlok by di video nai na chenglai siwana Oh, Maduri Dixit, Resoni ata bosta nungda papai rinai. Tam thul kahinu asak mukhango, mukhang bakumai perja khaising siuni ni o makeup. Akon sindur bai ata rokno tangai mix khaima phul nung. Tam nung bono papaya sabon neida wansu. Khangarno kachak khai phunukna bagai sindur no phulnai rok botongo sini yango dol rok. Mungsalia ang. Lipstick hingke kosomda phul, buku kolok khaiwak ni leitok tuyo thei kusup tongnai haike da phul ang sana musungli atai buri rokno. Onel police bai yastem deb guru bai rijak mani nugai ang ni yakni thaichuk mukhai nung Sapik mani jana musungui tongkha bohogo pathor engke engui thangsi tungmendra Sengnok rogo haino da hinjak ba sek dolrok baita tongdi sikok berjagana drugs nana hinjagana hnei omo hai borok rokni bagui no hinjago buji khada norok hordipor saimaya lama bitok berai tongnai rokno nugui no ama babu song sengno phurungu teisa tongkhe okokoi geng rok buini tei soma motor soklaina sengkha o biri flag no solnai paketo 10 rupees keman nai jatno paina bagui bo bisingni kheregi chanai ba sanamka sidu biri rogo gold flag rok hnei sei thepa bayei Kubuino baksa selarok beri nukheno tanggei tongna rengya enggai phai hinu sini dolobo tongo omo hai beri nukhe tongna rengya ngnai ang hengke lachi sugu borokni bagai beri nukha hengke je mokol ni power tongma sek nairegu mokol khoboi thapramar khang mowaisa doldal tei khoroksa ani dol hengke beri rok ri phano chumjak kanjak ungthung bisingni manese nugui tong phuwaisa bai asike beri lup tabukhe 33 year age ni beri bai makaijak kha chasuka tabukle nuglak khna tei ati kherok akondu ani dol rokni kokrok ba bor sajak tei ingre khawro phari yang senaidi o cherai no cheraita hinbai sidi busa khorok ni bufasibo o tongkhudi dolrok tama ang o munusu no bor jani nukma hai sini ma haing tongkha boro se nukhamo bono mendra o mora nangnai sabo ba bukhabai leithungnai seung nabdele hino kapal bini kheto no tongthok tongu tabuk bo tabuk bukhabai leithungai tongu ikoi instani reel ni tabuk hengke youtube ni music video se sokpa siwo kujugo kama kok sebela mo ba chakha Danger bere no nugyang tongai maya danger bere Leikhumo tam danger bere tam bo karen da danger nani karen tangai shot engai thika khoroksa takuk tam hinu no ro gan rok bai ke seilai Kenji bai sak long pen no ra fry kepla khai kanai no danger rengjak tongkhata na nungkhe gada background no tongnai manai songno banaigra diba bachei randini thani ni chuak pawa sani power hinu mono no o manai hingke buikap sanungma jaga kap nei ningjak tei ingei tabuk punishment rjak tongkha satungo bachari tabuk bo chuak kap nei ni power bufur paisinai hnei simi sena sing tongsiwo kharna bagai sarigo bini musuk dagna rjaknai samung tongo O busa khorok ni bufa hangke bini beri ayang Facebook tei buibai video kolo tam phunuk laikhna hnei wansuk mangse msamarok mili reimalia tei khoroksa manai hingke msate tei bini latiani photo WhatsApp group bo share khaijak mano mangse mokol ke phajak tongsiwo ayang a borok bo pritini dipireoi bono sanka hingke o manai bo sekang jelada beri nailia dipi nukma bai simino rohor rekha hingke ba kcha sinai nota danger beri no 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 kya
haike musama hangke musli rok jerai rok no bosta o dana sekang haike no musawi phunugui mokol philu abono norok ni yang rogo satung giring giring haike musama rok nukha hangke signboard phuijai buna tapok di tei cameraman nung oman ni mens ingya ngmano asuk wanana nangya kepal yang jerai khokna bagai final training rwnai no se focus khaigra di tamni nabo borok no ke focus khaya ulta background no ba focus khaiba tei ba camera phano da focus khaina gosilia kobor surup rok no saimali ata tabukle o borok tuipora nunggi cibuk khawi punche monok na naisiu o ma hai khayei mai tu kichik ni da robot chana bagi chai tok hinu dol rok norok bono kaham ke sisi siniya khu bo camera rok bai dangjak khe tongmaya brini ungklogo ma basana nangu bukha bai thungna bagai tongthokmani mukhang tei bukhuk tei buino phunukna nangu haya ke bo tin kichik ni robot chhnamna naime haipano ungsinai butei phul ungjagai hengke orono bo sijak suk tongkha bini bwsak tabuk tam thungna sanai tong tei bwrei rok khislang gre hingke mujang jaya hanma kubui kokno regnai kanai bo mujang ya long pen kanai bo mujang ya belt gre hingke tabuk no kok khlai black color underwear nukhamu dak CHWLA jat I follow you I kiss you I hug you I love you khoijak di obo ani BGMI ni username se ehe tam hinu noro gandar jap tong na bwsa khorok tamni buma bai da text message khailai tong I follow you I kiss you koigon da khoiman ganni mungoi si4 si5 khni thepanai jadrok oborok no bui text rohma rok no copy khayei google o hindi to english translate khayei rjap khe bahai ingna hinu ehe bahai ke bini bokhrogo phaikena obo ang ganni gjaro english bai rjabai sapulnai rok hnei mendra biko upload khairak bayubla mungsang jagya borok hingke ringjak sugu sima tongkhana bui rjap mungo english thaisa pano thepaimanya angle thepai phunuk karok hnei amabo surse tlangna naitiro taisa I kiss you ba kis khaipai di pritini khigrok bulam no tai busuk no no saya tong sinai khane kono dini saweri kha tam hnei rok bo salai tikha borok bukhani gogrok sini nogo nung phaika hangke samung rok khaina nangya sek maimui rok simi songna se boi hai bol rok thumna nangya hajira rok thangna nangya hakjal ni tei rok khogina nangya nokhlawa no tei khokjaknai tei tukujaknai sini nok dalan se ani room bo alada chukilori phano khanaya haike no sakana bo bini bukhani gogrok ani dol ani subscriber bri rok sabaila sabo bini nogo hamjuk thanai hod o achuk tongphru leiyo thampui wawarma kaisa buna bo buthogya mendra don't follow me don't kiss me don't hug me don't love me Thasingo chela text khaimani tabuk seleptini phai reply re ubrei o video no tabuk nai tongnai singer rok da tong please kutugui klang di borok no singer rok no mukhang soksuka bele morok nai di singer rok ang sinorok ni bagai basawi tongo norok khani bagai tamni basawi maya tongnai kutugui klang di rejap mungni haparo borok no SI bimanjak dol rok lasi phuluk suka singer rok no tabuk singer rok se tam nai borok no Don't let me tabuk nai di tam khai ang borok no kuli rok ni gan ni slai tebo marke khorang snam rwano Tana banu rungi yada Buino tamo neng basoli yada kuli rok phano ma khulum sinai tabuk borok no dol rok haipano bospuri rok no khe kebo mesen maya Okay baby you gonna believe me listen yeah come on let's go oi rap se bele rap se phai dikhana la na Asne meno nono riwano kani meno nono riwano ang se fano nono sari wano ang ne fano nono riwano telen le tongu no borok ni rap re tei khikorok motok marok phugui hamri manu Tawana thangai ek second tamo Tawana thangai tawan no thangai Tawan apa tawan tawn no tawan hinnai rok tripura ni khlai jakna phu Tawana thangai shopping khairwano popular ngina popular khairwano sabo okok no puitu khai je o chlat tawn no tlangai shopping khairnai popular ingya no popular khairna hinma kokrok no yangle nijisi harwak tola drain chogoi ma tongu bose oro kokoto popular ba khata norok ni music video 7k plus views man khabla tai bsek video pairna sigang ang obono sana mujungnai bwrei rok no omohai bkhabai lei thungnai rok ni koknaoi hamjuk taka baidi norok kokoto sanai rok bai ta thangbai di ulo haino hai nogo chok
rok chok nai afuruke norok basi jak sinai jela nawi kakjak sipa kajam rok hinjak nai abo hai rok hinjak mani slai 4-5 years hamjaklai sinilai kaijak baidi hambai 너 와야 부르니 시박 속의 시박고 삼베르 마마 되나 웅통 슉 hengke tinin bagi omsuk no tini se kongrai hamu mendra to phanche khorang ngasuk hamsugya ko kamke hengke bahai ke re brna ba bujidi abono dolrok video chajak hangke like relike di jotono like em hengke 5k likes do complete khailai di dati tei channel o katal rok hengke subscribe khai di 70k engna nangarin dati norok subscribe khayake bahai ke engna ba khairidi ani channel no subscribe khaike sakal matai nangai maya nugyada do abono hengke malai laifinai seng katal video o thangka do dolrok bye tiprasa ayuglok thung